Ebi byona bigambirwe eizooba rya nyimwebazi omu disiturikiti ya Bushenyi ahu abeebembezi ba Lions Club Bushenyi hamwe n'abashuubuzi babaire nibabugana Ambasada wa Nigeria omu Uganda, Ismail Ayobabi aha Rutuza Hotel ahu baikirizigaine okuteeka omukono aha ndagaano y'okushuubura oteireho na gavumenti ya Nigeria kuyamba abahingi n'abashuubuzi ahu Ambasada agizire ngu batooraine Bushenyi ahabw'okugira ngu niyo kiibo ky'ebyokurya omu ihanga rya Uganda. Because as I'm talking to you, the Nigerian government has given approval you know, to the Ugandan airline to start flying to Nigeria directly to both Lagos and Abuja. And, and I believe when this now becomes a reality, Ismail agambiire aba Bushenyi ngu eihanga rya Nigeria ryetegwire kubaheereza eki barikwenda oteireho n'okubashomesa kandi ngu n'oraabe naayenda kuza kushuuburira omuri Nigeria nibamuha viza ya busha. Ogu naagira ngu amahanga abiri erya Uganda na Nigeria gakashutama ameezi ashatu enyima gaataho okwikirizana ngu bateekeho omukago gw'okushuubura ogwatairweho. We are creating more opportunities for our people, for people like you who are into business. And so this is what we are trying to do. Having observed that the trade between Nigeria and Uganda have been very low in the past, in the last few months we've been making efforts. Bamwe omu bashuubuzi ba Bushenyi abu tugambireho nabo nibagira ngu Ruhanga niwe abakoreire eki kandi nibahaya kukozesa gye omugisha ogu. Aturaganiise ngu nihaija kubaho flight kuruga Uganda kuza Nigeria direct hatariho kintu kyona ekiza kugiteganisa. Oku baatusoboororera bagira ngu waaba ori omuhingi nibakuyambaho aha by'okuhinga nk'iwe omuhingi either oba noohinga omwani ahabw'okuba Nigeria nayo omwani nibaba nibagwetaaga batuyamba aha transport. Aba baikiriziine kukora association reero emishuuburo yaabo yoona nibaza kuguma nibagiguza nk'abeeteeraine omu ihanga rya Nigeria ahabw'akabeeyi k'ahaiguru. Gashakwa Michael Atwakiire.